Tadeusz Śliwiak, chory dzięcioł. Poszedł dzięcioł do doktora, na chorobę szukać porad. Chory mam, doktorze dziób, błagam cię, coś ziołem zrób. Przepisz jakieś maści zioła, bo to sprawa niewesoła. Żadne maści na dzięciole, robi sobie trochę poleż. Stukaj mnie, oszczędzaj zup, a wytmie twa choroba. Zrobiłby tak z miłą chęcią. Lecz doktorze, jam jest dzięcioł. Niech pan doktor się nie gniewa. Lecz ja muszę stukać w drzewa, bo inaczej leśny ludek gotów myśleć, że mi jest dudek. Poproś drozda albo kruka, niech za ciebie on postuka. Trzeba leży, trudna rada, bo inaczej dziób postrzegasz. A gdy przyjmiesz mój warunek, zdrowie opatrunek i pojutrze będzie zdrów, będziesz sobie stukać znów. Bardzo przykra twa choroba, szkoda mi twojego dzioba. Bardzo przykra ta choroba, szkoda mi mojego dzioba. Zwiąż bandażem całą głowę, byle tylko dziób był zdrowy. Minął dzień i drugi mija. Dzięcioł leży, bąki zbija, ale już na dzionek trzeci dzięcioł zdrów był, proszę dzieci! Stuk, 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 stuk! Stukał w drzewa dziobem zdrowym, mocny był już dziób jak nowy. Dzięcioł leży, bąki zbija. No, powiedz. Jeszcze raz. Dzięcioł leży, bąki zbija. Dzięcioł leży, bąki zbija.